Asibingelele i-leadership yonke yasekhaya. We would like to greet the entire membership in the name of Jesus Christ. Sibingelele bobabe bonke nabomake We greet all the fathers and the mothers, labasha na Sunday school ngegama lika Jesu. the youth and the Sunday school in the mighty name of Siyabingelela Jesus nakumake Christ. wethu supervisor lophakathi kwethu. We also greet Make Supervisor Shabangu in the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Namhlanje ke my interpreter ningathuki uhlele phansi. Hallelujah. Amen. Amen. Asiqale just sedlule nje la ku Jeremiah. Let's start in the book of Indzaba Jeremiah. yami iku Genesis 26 but asedlule la ku Jeremiah chapter 2 verse 1 to 3 My entire story is in the book of Genesis, but let's go through Jeremiah. And verse number 13, chapter number 2, Jeremiah, verses 1 to verse number 3 and verse number 13. Jeremiah 2:1. The word of the Lord came to me, saying, Go and proclaim. The word of the Lord came to me, saying, Go and proclaim the hearing of Jerusalem. Thus says the Lord, I remember the devotion of your youth, your love as a bride, how you followed me in the wilderness, in a land not sown. Israel was a holy to the Lord. Oh, sorry. Israel was holy to the Lord, the first fruits of his harvest. All who ate in it incurred guilt. Disaster came upon them, declares the Lord. Verse 13. Verse 1-3. For my people have committed two evils. They have forsaken me, the fountain of the living waters, and held out cisterns for themselves, broken cisterns that cannot hold any water. Siswati. Chapter 2, verse number 1 to verse 3 and verse 13. Livi lasimakadze lefika kimi lathi, hamba uye umemetela eJerusalema, ukhulume beva uthi, naku lokushiwo nguSimakadze, uthi ngiyakukhumbula kutinikela kwakho ebusheni bakho, kuthi wawungitsandza kanjani usengumakoti, wangilandzela kulo lonke lihlane eveni lelingakahlanyelwa lutfo. Israyeli abengcwele kuSimakadze tilinga tesivuno sakhe. 2 verse 13. Umcedzile verse 3. Oh, sorry mfundisi. Israyeli abengcwele kuSimakadze tilinga tesivuno sakhe. Bonke labamshwabudzela babekwa licala. Inhlekelele yehlela etikwabo kusho Simakadze. Verse 13. Chapter 2. Yes. Same chapter. Sive sami sente tono letimbili. Singishiyile mine, mtfombo wemanti ekuphila. Satimbela ticojana taso emadvwaleni, ticojana letinetimbobo letingeke tiwemise emanti. Liphilile Nkosi livi lakho. Emandla alo makhulu kakhulu. Hallelujah. Aqaphula tibopho. Ahluba emahlatsi asale akhanya. Sincetse ngalo Nkosi ngegama lika Jesu kuze kungena kwethu kungafani nokuphuma kwethu. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Ngitheke indzaba yami ingapha ku chapter number 26. Siyedlula nje lapha My entire story kuJeremiah. is on verse number 26. We're just going past Jeremiah. La kuJeremiah uNkulunkulu sive sakhe uyasikhumbuta Here in Jeremiah, God reminds his people kwekuthi besinjani itolo. how we were like yesterday. And lendlela lasibekisa ngayo usibekisa njengamakoti. And the way that he's put it like a bride Naluthando luseselusha laphayana ebukotini bakhe. When it is the honeymoon phase. Ukhona lophethe i-New Living Translation, just angifundzele nje lo verse number 1. Anyone with an NIV to read verse number 1, please? NLT. NLT, NLT. I remember how eager you were Ngiyakhumbula ukuthi wawugqugquzeke to kanjani please me. ukungithokozisa. Yes, ma. Lendlela uthi lendlela bongitsandza ngayo bongitsandza ungitsandza njengamakoti asefika. Praise the Lord. Hallelujah. Ngoba ngathi bese kwentekani lapha emalanga masahamba. I'm just not sure what happens as time goes by. Masafika amakoti luthando lwakhe luba setulo kakhulu. But in the early days, they are on a love high. Inhlonipho yakhe iba kulenye level Even the level of respect ma asafika. When she's newlywed. Uthi ke uNkulunkulu wena Israel bongitsandza kanjani? So God says, "Israel, you must love me in that manner." And kungitsandza kwakho wangilandzela noma eh nginihambise ehlane lelinganalutho wangilandzela ngoba bongitsandza. And even in loving me, Israel, you followed me through the wilderness. Ngithanda lo verse number 3 lothi in those days Israel was holy to the Lord. I want to draw you to verse number 3. La ethi khona, Bekangcwele kuIsrael ngalawo malanga ku Israel was super holy to Christ. Bungcwele bakhe bamenta uNkulunkulu tivele tivukelana naye wakhona kudila nato. The holiness made the nations that were abrupting against But him rise verse up. number 13 bese But verse kuthi, 13 says, ingxaki lebekhona kuIsrael wente tono letingu2. The biggest problem with Israel were two sins. Kwekuqala ungishiyile mina uNkulunkulu umthombo lophila. The first one is that they left me, Christ, as the ark. Wase utimbela umthombo wakhe lovutako longawabambi emanti. The one that opened its own. Asiya ke chapter 26 sitothandaza. Let's go to chapter 26 so we can pray. From verse 1 to verse number 6. Verse Bese 1 to siyajumpa verse sifundza 6. Verse number 12. And we'll 14. jump to 12 and 14. Bese siyayivala ngo chapter ngo verse 15 to verse number And we'll seal it off with verse 25 15, or 22, yes, siyivale lapho. With verse 22. Verse number 1 to verse number 6. Verse 1 kuya kwisithupha. Eveni kungesiye lena leyake yaba ngetikhatsi tabo Abrahama. Isaka ke wase uyesuka uya eGerari kaAbimeleki inkosi yemaFilisti. Simakadze wabonakala kuIsaka wathi ungehleli eGibhithe ubohlala eveni lengitakukhombisa lona. Hlala hlala kulelive ngitawuba nawe ngikubusise ngobe onke lamave ngitawanika wena netitukulwane takho ngitasifeza sethembiso sami lengasenda kuyihlo Abraham. Titukulwane takho ngiyakutandzisa tibe ngangetinkanyeti tesibhakabhaka onke lamave ngiyakunika titukulwane takho tive tonke temhlaba tiyabusiswa ngetitukulwane takho njengoba Abrahami wangihlonipha wagcina imiyalo yami nemithetho yami netimiso tami. Ngakho ke Isaka wahalala eGarari. Sorry, wahlala hlala. Okay, wahlala hlala eGarari kwathi nakabutwa ngemadvodza aleyo ndzawo ngemfati wakhe. Yekela ukuyekele lokho bengifuna nje sigcine lapha ku verse number 6 sesihambe kakhulu sitoye emthandazweni. Praise the Lord. Praise the Lord. Inkinga yema-Israyeli lenkhulu The problem with the Israelites, beyibehlula indlala. They couldn't keep up with hunger. And mawulandzela umlando wakhona iqale kubabe wakhe Isaac Abraham. When you follow the history, that started with Abraham, Isaac's father. Wehluleka kumelana nendlala. He could not tolerate hunger. Indlala Abrahama liBhayibheli chapter number 12 Genesis yamehlisela eGibhithe. The hunger led Abraham. Angiyati lendlala le yayibabamba ngoba beyingababonisi lenye indzawo kodwa beyibabonisa iGibhithe. I don't know the type of hunger they were faced with, but it led them to Egypt. LiBhayibheli lasifunza khona lithi kwaphindze kwaba nalenye indlala. The Bible says there was also another form of hunger. Lendlala yesibili lena lebalwako lithi liBhayibheli Isaac indvodzana yaAbrahama yehlela kumaFilisti kanti injongo lenkhulu bekangakayi kumaFilisti bekedlulela eGibhithe. The second type of hunger led Isaac to go down to the Philistines. That was not the intention, but he ended up there. uNkulunkulu wamvimba angakehlele God eGibhithe. stopped him before he got there. Ungehleli eGibhithe. Do not go down to Egypt. Hlala hlala. Stay, Hlala hlala. Stay Kulelive lengitakukhombisa lona. In the country that I will show you. Noma seyifikile indlala ingakwehliseli eGibhithe. Even when hunger arrives, do not let it lead you to Egypt. Hlala kulelive mina lengitakukhomba lona. Stay in the land that I will show you. LiBhayibheli lithi wahlala Isaac. The Bible says Isaac stayed. Wahlala kulelive uNkulunkulu lathe akahlale kulo wangaye eGibhithe. He stayed in the land that Christ said he must stay in. He didn't go to Egypt. Wabuye uNkulunkulu wakhumbula sivumelwano sakhe lasenda naAbrahama wasivuselela Then God- kumthana Then wakhe God remembered the promise that he made with ngoba Abraham. asavumile kuhlala la uNkulunkulu Because athi when he akahlale agreed khona. to stay with Christ, Verse number 12 verse 12 to verse number 14. to 14. Kalukhulu ngobe Simakaze wambusisa waceba wachubeka wanotsa waze waba injinga lenkulu abenetimpahla letinyenti imihlambi yetimvu netinkomo anemuti lomkhulu netisebenti letinyenti kangangekutsi emaFilisti adzimate aba nemona ngaye. Kuhlala kwakhe kulelive uNkulunkulu lathe akahlale kulo. Staying in the country that God said he must stay in. uNkulunkulu wasezulwini God wambusisa. Blessed him. Ngoba akhona lamanye ama blessings lo wathola la ubekwe khona uNkulunkulu. Because there are blessings that you get from staying where God assigned you. Mawusuke la ubekwe khona uNkulunkulu If you move- kunakwenteka uphunyuke ngema blessings akho. Where God has placed you, your blessings will depart from you. Kuhlala kwakhe Staying, uNkulunkulu lwasezulwini God in the heavens wambless blessed him. ngalowo mnyaka. In that year, LiBhayibheli lithi the walima Bible says wavuna ngendlela laphinza he phinziwe reaped in multiples. Ngoba ahleli la uNkulunkulu athi makahlale Because he khona. stayed where God assigned him to. Mawuke wahlala la uNkulunkulu asihlala When you khona have stayed where God said stay, uyaphumelela. you succeed. Uphumelele babukile. You succeed. Everyone Babutana looking at you. uphumelela kanjani How did it happen? kanti ngihleli la uNkulunkulu But I stayed where God athi mangihlale said I khona. must stay. Ngalowo mnyaka In that year, walima he reaped wavuna and he reaped. And uNkulunkulu And Christ wambless. Blessed him. Ake sayifunze leyo kubusiswa kwakhe. He has done great things. He has done great. Hallelujah. Great things. Praise his home. Praise his home. Awutshele makhelwane ingakususi indlala la uNkulunkulu asehlala khona. Where he's supposed to be. Nema challenges angakuphazamisi umuve ngema challenges la uNkulunkulu akubeke khona. God has placed you. Your blessing ila uNkulunkulu akubeke khona. Isibusiso sakho sila uNkulunkulu has placed you. And uyathi sathane kwekuthi imphumelelo yakho isekuhlaleni lapho uNkulunkulu uhlala It's khona. where God has assigned you to. So uzama ngawo onke amandla kwekuthi akususe la uNkulunkulu asehlala khona. Trades to move you. Na uke wasuka When uyahlupheka. you have moved, poverty. Uhlupheke ukholwa. You have poverty when you Babude give. abantu uhlupheke kanjani ukholwa. People will wonder how Usuke you are. la uNkulunkulu asihlala khona. You have moved from where God has placed you. Hallelujah. Somebody read for us, please. Isaka walima kulelo live kulowo mnyaka wavuna ngalokuphinzaphindwe kalikhulu ngobe Simakadze wambusisa waceba wachubeka wanotha waze Baba. waba Le blessing yaNkulunkulu This blessing of God, yamenta waceba. it made him wealthy. Ngoba ucabanga wena kwekuthi kuba rich kwalabanye abantu kuba rich nathi ngekwethu. You're thinking being rich is for others, but it's for us. Nakwentekile waba rich akusilo liphutha. If it so happens that you are wealthy, it's not a But mistake. liphutha kwekuthi ube rich ngaletinye tindlela. But the mistake is when you are wealthy. But in other means. iBhayibheli lithi Isaac waba rich. Isaac became wealthy. Ngoba nawuhleli la uNkulunkulu asehlala khona Where you stay, where nengcebo God iba says you must khona. stay. Wealth is also yours. Bantwana bakhe abahambi bacela Your kudla children don't beg. ngoba uhleli la uNkulunkulu Because you asehlala are khona. placed where God said you must be. Waceba waba rich. He was wealthy. Yebo maka. Waze waba injinga lenkulu. Wangagcina ngekuba rich nje. He just did not end up being rich. But waba injinga lenkulu. And he became a big, big man. Ake sithi enkonzweni. Hallelujah. Noma baba wakhe bekamshiyele lifa. Even his father left him some wealth. But akadependanga efeni lababa He did wakhe. not depend on it. Walima wasebenza. He planted and he worked. Wasebenza likhona lifa. He worked when he had the wealth. Kusebenza kwakhe kwamthatha lana kwambeka lapha kwamsusa lapha kwambeka lapha waze waba rich His kakhulu. works placed him from one level to the next until he was wealthy. EmaFilisti The Philistines abanemona were very jealous ngaye. about him. Ngoba na uNkulunkulu akuphumelelisa noma ngayiphi indlela ienemy itaba khona. Because when God makes you succeed, the enemy will be there. As long uNkulunkulu akuthathe wakubeka somewhere ikhona ichallenge letaba As khona. long as God places you to another Bamba level, there's a bekahleli challenge. nawe maFilisti angakanjingi bekananganankinga When ngaye. he was with the Philistines, they had no problem. But wanela waba rich emaFilisti abanengxaki naye abanemona ngaye. Issue with him and were jealous. Verse 15 to 22 standards. Verse 15. Ngakho ke emaFilisti ase atigcibedzela ngemhlaba tonke ticopho letatimbiwe. Lomona wemaFilisti The jealousy of the Philistines. awuqalanga ngalesikhathi lesi waqala kuAbraham. It didn't start at this point. It started with EmaFilisti Abraham. abe sekayawugqiba umthombo. The Philistines wanted to cover Nakagqiba the well. umthombo ngalamanye amagama agqiba impumelelo yakhe. When they were covering the well, they were covering Ngoba laphaya kaIsrayeli ingcebo lenkulu beyisemandini. Because in Israel, the wealth was in the water. Nakutawulinywa kwakudzingeka umthombo. When they were planting, you needed water. Nakutaba nemfuyo bekudzingeka When there umthombo. were cattle, they needed to be Nakutaba water. nempilo kubantu bekudzingeka When they umthombo. needed life, they needed the well. EmaFilisti awugciba umthombo. The Philistines covered the well. Ayigqibi imithombo emaFilisti They covered ayigqiba the wells, ayigqiba the ayigqiba Philistines. They yonke covered the wells. imithombo lebeyigujwe All of the ngu-Abrahama ayigqibe emaFilisti. Even the ones of Abraham, they covered those wells. Yebo make. Abimeleki wakhuluma kuIsaka wathi suka uhambe la eveni lethu ngobe sowunemandla kakhulu kunathi. Bamba sewubusisiwe. Hold this, they have been blessed. Catch. Abimelech Abimelech, uthi sicela uhambe phakathi kwethu they said, walk amongst us ngoba sewunemandla kunathi. because you have greater power than us. Phuma phakathi kwethu. Leave, depart. Akhona lamanye ama challenges. There will be challenges Labitwa kuphumelela kwakho. that calls for your success. Ake ngisonza sonzele ema challenges Let me aleli draw bandla near to the challenges of this church, lase AOG of Assemblies of God. lamanye awo Some of them adalwe kuphumelela kwalo. have been created by the success of the church. Uthe uNkulunkulu nakalithatha leli bandla alifake emandleni. Kwavuka ema enemies. There were enemies. Njengoba ngikhuluma nje linema enemies leli It bandla. has enemies, this church. Lama enemies aqale ngekugciba leminye imithombo Enemies started closing up the lesiphila well ngayo njenge AOG. that we are dealing with as AOG. Ayaboshaka. Awu sanibona ngegama lika Jesu. Sanibona ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ungacabanga ukuthi You may think ikamagugu inengxaki nje AOG has a problem. kanti ingxaki yadalwa kuphumelela kwayo. No. This was started by its success. Le ndlela beniphumelela ngayo babemabuza The way I used to succeed, ivuse ama it enemies. has risen the enemies. Agciba imithombo. They have covered the wells. Lamanye ama enemies Some enemies, akekho khashane. they are not far. Sathane uwadeploya abakhona la. The devil has placed them right Kuze before your nose. kwekuthathi osebenza anibuka. Hallelujah. Ayivala imithombo They try to nikhona cover the wells nibukile. As you are looking. Ungathi siyakhonda kanti kukhona ema agents You think we are praising, but they are agents. lathunywe That have to been destroy this work Ukuzobulala lo msebenzi. but ngegama lika In Jesu the mighty name of Jesus. sisentweni lengeke ize ife We are in something that's not going to die. ifungelwe lelesikuyo ifungelwe le It has been sworn on. lelesikuyo le The one that we are in ifungelwe has been sworn on. Jesus. kwathiwa from time to time They said from time to time, yeah, come. God will raise Jesus. men and women Bantu besifazane nabesilisa. and njengoba sikulento Whilst we are at this thing lelesikuyo that we are in, noma i-attackwa even if we get attacked, ayishiwanga it has not been left etandleni temuntu in a man's hand. kodwa But isetandleni it's in the hands tikamoya of the ingcwele Holy Spirit. kulawula yena He's the lapha one that calls the shots. kulawula He yena calls the shots. Hallelujah. bathi sebacethile When they think they are done, bayibona ivuka they see it arise. bathi badibile When they think they've covered it, babona they kuvuleka lo munye see umthombo it erupt. in ngoba another le well. ekamoya ingcwele Because this is the Holy shout hallelujah Hallelujah. Jesus. Bless funza make sitothandaza 20 22 from 15 make siyehle verse 15. Ngako emaFilisi ase atigcibedzela ngemhlaba tonke ticopho letatimbiwe tisebenta Abraham asekhona phela Abraham bekungiyise wa Isaka. Abimeleki wakhuluma kuIsaka wathi suka uhambe la eveni lethu ngobe sowunemandla kakhulu kunathi. Ukuhambe phakathi kwethu ngoba sonemandla yebo ma. Isaka wasuka lapho wahamba waya esigodzini saseGarari lapho afike wahlala khona. Isaka waphindze watimba tikobho temanti. Nakafika Isaka When Isaac arrived, wathi noma ngabe beticitshiwe he said, even if they were buried, but waphindze watimba. but he then dug them again. Sanibonani enkonzweni. Sanibonani. Hallelujah. Jesus. Noma besetivalekile Even if they were buried or shut down, but Isaac but Isaac, watimba. he opened them and dug them. Tshela makhelwane athi tawuhlala tivalekile. Tell your neighbor they shall not be closed for eternity. They shall not be closed for eternity. Jesus. Imithombo yalomuti The wells of this house iya iyavuleka. are being opened. Sitawugcina Hallelujah. sihlabelela We will sing a hymn njenga Israyeli just ma like Israel asehlane when he's the one in the wilderness. wahlabela ingoma wathi impompoza mthombo. He sang a song. She Let said, the living waters "Awuhlabelela." overflow. We shall sing SAOG as AOG. sithi impompoza Let it flow. mthombo waleli bandla Well of this ngoba church. leli bandla Because this church linemithombo yalo. has its own wells. Jesus. Hallelujah. Leli bandla linemithombo yalo. This church has its own wells. Isaka waphindze watimba ticobho temanti letatimbiwe nguAbraham uyise asekhona. Ngoba phela emaFilithi abetigcibedzele emva kwekufa kwaAbraham. Leticobho Isaka watetsa emabito letatetsiwe ngawo nguyise. Kepha Babamba lemithombo Catch this, the wells. yayinemagama. It had names. Nakayigubha Abraham When Abraham dug them, wayinike emagama. he gave them names. Na ayigubha Isaac When Isaac dug them, akayibitanga ngalamanye amagama. he did not call them by other names. Wayibita ngawo wona lawa magama. He called them by those names. Ake ngithi Let me say this leli bandla this church lokulenda lehluka that made it different kulamanye amabandla than any other churches iholiness. is the holiness. Ubungcwele. Labalatiko ekuqaleni kwalo Those that know it from conception and latiwa inception, ngelibandla lelilahlako. it is known by the church Na that separates asindziswa itself. umuntu When a person is born again, na umuntu ahlangana naJesu when the person meets Christ, bekubuya iCalvary Calvary would stand up. kushiswe tintfo Things would die and, be bantu burned, baphile ngempilo lengcwele and they would live a holy life. ngulomunye umthombo The other well, emafilisti the lawugcibile Philistines buried. but namhlanje But today, ngegama in the likaJesu mighty name of Jesus, uyagutshwa it is being dug the out. holiness of this church The holiness of this church iyabuya is coming back ngegama in the likaJesu mighty name of Jesus. Hallelujah. ungacabangi ukuthi Do not think njengoba sesiholwa nangemahedeni ahola lenkonzo since we are being led by heathens in this church, ucabange ukuthi kutawungcina nje you think they will have the last word. tisetawujika tintfo Things are going to turn around. Yes. Lord. And lena iyatilwela le And this one just flakes off on its own. Inkunzi ezikhonyelayo Hallelujah. It's the lion that can fight for itself. inendlela yayo yokubakhafula abantu It labangekho has its holi own way of spewing out these people. ibakhafule noma sekubakumaposition It spews them out even when they're in position. ngoba bakhona labanye labakumaposition Because you get others in position bangene ngemithi through the evil works. but imithombo yaleli But the bandla wells of this church, ngegama likaJesu in the name of Jesus, itatiketula it titulo will overturn them tebantu labangene kabi who have gotten those Awuthi ngegama positions by likaJesu. evil intent. In Jesus' name. Hamba nami, hamba nami. Siyathandaza ngegama likaJesu. We are about to pray. We are about to pray. How in the name of Jesus. Igama likaJesu. Ake uthi yabuya imithombo yalenkonzo. Iyabuya imithombo yalenkonzo. Lo Hallelujah. umthombo walelibandla Even the well of this church, kungena etintweni talenkonzo to enter this church bewungena ngoba sewusindisiwe. because you were born again. Umnyango wethu wekungena isalvation. The door to enter is salvation. Besingangeni ngetipho. We did not enter by the gate. Besingangeni ngekuthi sitalwa bobani. We didn't enter because But of who we namhlanje knew. sisengxakini. But today we're in trouble. Kuseva abantu labatelwe bantu. There are people that know people Labakholwako bese nabo that bayaseva. are born again. They enter Umthombo walakhaya the well of the uthi church. kungenwa ngesalvation. You enter through salvation. Kungenwa ngesalvation. It is through salvation. Asikuthuki sosibambele ema mic. We do not just send you to hold mics. Sibutane ngibani lo lobamba imic. We keep asking each other. Inzabe iyacaca. It becomes very clear Umuntu athi ngidibene na Jesu. when someone says, I know Christ. Lo munye umthombo walakhaya. The other well of this church Bewuthi abangayekelo bangakafiki emandleni kaMoya Ngcwele. that others are not left behind before they meet the Holy Spirit. Ngalesinye isikhathi At other times, athathe over Moya Ngcwele. the Holy Spirit will take over. Sine program siyibhalile. When we have a program, we've prepared a Ime program. iprogram yethu. The program halts still. Athathe over The Holy Holy Spirit. Spirit takes over. Lemithombo iyavuleka ngegama lika These Jesu. wells are getting opened in the name of Jesus. Iyavuleka They ngegama are lika getting Jesu. opened in the mighty name of Jesus. Besatiwa njengokuthi sibakazamlandela. We were known by Ozamlandela. Besingalandeli kodwa besilandelwa. We were not following, but we were followers. Ngoba signs and wonders bezenzeka phakathi. Ngoba imangaliso bezenzeka la. Lomunye umthombo lovaliwe ngumthombo wama signs and wonders. The other well that has been closed is that But of our God is still the same. But uNkulunkulu wethu akajiki. Usenemandla He still has the power ukwenza okungaphezu kokucabanga kwethu. to do more than and abundantly than Umthombo we can ever think. wama-miracles. The well of miracles Uyavulwa ngegama is getting likaJesu. opened up by the name of Abangena Jesus ngalo mnyango Christ. begula. The ones that enter this Ufuna house sick, baphume he baphila. wants them healed. Abangena ngalo Those mnyango that enter this door bakhathele. tired and weary, Ufuna baphume bathula he umthwalo. wants them to be very healed. Ake sithi hallelujah. Hallelujah. Ake sithi amen. Amen. Jesus. Yes, Lord. Namhlanje ngifuna si exercise Today I want us to exercise lo mthombo wama miracles. this well of miracles. Ezimanga. Ake sithi enkonzweni. Hallelujah. Ngifuna kubona nje ukhona lona pain I just want to see someone who has a lese pain. anemalanga ahamba nayo phakathi kwethu. Days with it. Aphakamisa isandla nje lone pain. Just raise your hand up. Raise your hand up quickly. Raise your hand. Ake ume ngetinyawo wena lone Stand pain. on your feet, stand on your feet, bazalwane. Those that are in pain, abaseyinhlungwini mabame. In Jesus' name. Hallelujah. Shaphakosaya. Hallelujah. Hula basaya. Mighty warrior, Jesus. Mayando We shakata. bless your name, Lord. Liba kosu hande Hallelujah, yakosa. Hallelujah, Jesus. uNkulunkulu wemangaliso. He's a God of miracles. Lebekakwenza izolo What he did yesterday, usakwenza he namhlanje. still does today. Emandla okuphilisa The power of healing. usesenawo He namhlanje. still has the power And of healing. ayahovarisha kulendlu. And he is hovering in this Emandla place. okuphilisa. Uyagqagqama kule ndawo ngamandla okuphila. Awubambe la uvale pain khona bamba. Just hold where you are having pain and believe. Bamba la uvale pain khona. Wherever you Mangabe are feeling kuyabambeka. pain, Makungabambeki If you can ukhombe hold, ngesandla. hold Ume ngelinyawo ukhombe ngesandla just makungabambeki. stand and show where you are having pain. Jesus. Doctor Jesus Hallelujah. is here. Is here. Ah. Hallelujah. Ngifuna kubona I want to lesayiva le see pain that still, eme ngetinyawo nangaba usayiva ngicela uhlale phansi. I want to see those that still feel the pain. If you still feel it, Awuyilaleli usayiva mangabe Stand. awusayiva uhlale phansi. if you don't feel it anymore, take a seat. Doctor, why nahlala phansi? Why are you sitting down? Nihlalelani phansi bazalwane? Why are you sitting down? Awusayiva pain. You're no longer feeling the pain. Ake nishayele Jesu izandla. Let's give God a clap of praise. Ngoba amandla aya tholwa okuhlala ku Hey Atshela makhelwane lamandla Tell your ayawuvamisha neighbor. kulendlu manje. This power The is healing hovering. power. Hallelujah. Healing power. The Jesus. healing power The healing power. The healing is power. hovering Iyageleza In la the name of endlini. Jesus. Ngegama likaJesu iyageleza. In the name of Ngegama Jesus. likaJesu. Ngithi The healing ngegama power. likaJesu. Yes. Iyehla Jesus. iyenyuka. In the mighty name of Ngizwa Jesus ugcobo. Christ. I feel the Ngizwa ugcobo. anointing. We feel the Ngizwa anointing. amandla We feel the avusa uJesu power kwabafileyo. of Jesus. Ayanyakaza risen from the kulo dead. muzi. It is hovering in the mighty name of Jesus Christ. Jesus, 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 Jesus. Awu ameni. Gloria, Jesus. Awu shout hallelujah. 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 Shaka karabasa. Jesus, Jesus. Hallelujah. Glory to your name, Father. Eliyahazuya Jesus. makashata labahanda. Bless your holy name, mighty warrior. Eliananamaya suya kasha. Hallelujah. Akekho lofana nawe. In the name of Jesus. Phakeme wena Healing wena, power. phakeme, Jesu. Oba amandla. Hallelujah. Jesus. Awuzibonakalise kithi. Zibonakalise Moya oyiNgcwele. Oya labasaya. Zibonakalise Nkosi Jesu. Wonders and Yela ukhona wena eyi wonders and miracles. awu Iba yahando khona shika. Jesu langa awu Jesu Ancient of days. Moko shata. ulilenga Urabashika. kumnyama Yela labasaya. ukhona wena khona Umthombo wehealing The uvuliwe. well of healing is open. Bonke abagulayo Everyone that is ill, cela bazoma lapha. can they please approach? Ngegama likaJesu. May they come to the front Noma of ngabe Jesus' utheni name. dokotela. But sikhuluma amandla We ekuphila are not namhlanje. talking about the doctor. We're In the talking name about of eternal Jesus. healing in the name of Jesus. Ibandla lime ngenyawo. Let the church stand. Hallelujah. nyama Mighty warrior. Jesu Anyone that langa is ill, please come to the fore. Eyi Nkosi yami umphefumulo wami akumnyama Nkosi yami ewu Nkosi yami akumnyama nxa ukhona wena Eyi sika papa rabasaka Jesu langa ekhelebo sakamanda rika shika labasika Kumnyama xa ukhona Cela beme phasi balule isandla. Can we please stretch our hands Wonke to lo me those phasi at the alule front? isandla. Can we please have the Siselula by congregation stretch faith. their hands by faith? We are Ngegama stretching our likaJesu. hands in Jesus' name. Sikhuluma kuphila. We are speaking life in the mighty Okusegameni name of Jesus likaJesu. Christ. Life In the name mighty of Jesus. Life in the Bayaphila mighty name of ngegama Jesus likaJesu. Christ. Hallelujah. Uya. Shaka. Healing power. In the name of Jesus. Maya nalababa shikatalabaya. Ola bahando lobosata. In the name of Jesus. Healing power. In the name of Jesus. Kama lika Jesu. Kama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Ake nishayele Jesu izandla. Let's give God a clap of praise. Let's give God. a hand Sekwenzekile of ngegama praise. lika Jesu. It is done in the mighty name of Hawu, nangu Jesus. lomunye umthombo uvuka. The wells are being opened this morning. Basasindiswa abantu People are namhlanje. still in getting saved today. Mayekhona ongena angazani noJesu. If there's someone who does not know Christ, uJesu this morning, sesesihlalweni somusa. God is still seated in the throne. Uvule tandla uthi wenina nonke He has his hands open. enikhathele Those nelisindwayo. that are weary and tired, Wozani come ngizoniphumuza. to me. I will give you rest. Nangu umphumuzi wabantu. Here is the one that gives rest. Mayekhona othi Jesu. His name is Nansi Jesus. impilo yami ngiyinikela kuwe. I want to give my Raise life your to you, hand Jesus. la ukhona. Just raise your hand. Phakamisa Quickly raise your isandla hand. ngegama likaJesu. Quickly raise your hands. in the mighty name of Amandla. Jesus. The power Okusindisa of salvation asekhona namhlanje. still present today. Raise your hand. Raise your hand if you want to Raise your hand. accept Christ as your Lord and Savior this morning. Thank you Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Make shabanga usibongele live ngegama likaJesu. Lanka lomphe Siyabonga, Jesus. lo Basha Tarabayana. Siyabonga, siyabonga. Yes, Lord. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga. ukho ona Siyabonga baba oyingcwele emini. Usathi sifika kuwe ukuthi besinjani. Uyasathi God. The time sifika sikwamukela njengenkosi nemsindisi ukuthi besiphethe kanjani. Sihamba endleleni yavinjwa imithombo. Kepha namhla siyabonga. Ukuba yonke imithombo khayanda rabasanda legcitshwe ngamaFilisti ngegama likaJesu yonke igujiwe ngegama likaJesu kugujwa imithombo lela nemithombo lekhona emakhaya yonke iyagujwa iyaphila. Devil, you are a liar. Under our feet you are defeated. Great is he in us than the one in the world. Holiness is our portion because, Lord, you are holy. Baba, there is no way la singaphila ngengqondo yethu nokuhlakanipha kwethu la singaphila ngemandla obumnyama. Holiness is our portion. Siyabonga. Lithi izwi lakho Nkosi uma Isaac agubha lemithombo akazange ayinike amagama lamasha wabita bona lawo magama waze waphumela naseBerisheba. iBerisheba umthombo lo ialtari leyakhiwa nguAbrahama. Bless your servant, Lord. Bless his family. Bless your church. Siphuma sihambele etulo ukuthi imithombo igujiwe ngegama likaJesu, gama elinamandla. Asiyo intimidatewa nga anything ngoba mkhulu ongakithi kunalowa la eveni. Siyabonga njengoba bekuhambe Abraham afile emaFilisti nemaGibhithe bekamathi kuAbrahama bebasho ukuthi it's over ngaIsaac. Siyabonga ukuthi it will never be over until our God says so. Siyabonga ngegama likaJesu. Noma yini Nkosi lebe seyivaliwe ivuliwe. Ngoba wena uvula iminyango kubede longavala. Na uma uvalile kude longavula. Sikunika lonke nalabagulako siyabonga ukuba imithombo ye-healing yentekile namuhla. Nalabasemakhaya, we are sending forth your word to heal and to deliver them from the grave. Akunasifo lesimako egameni likaJesu. Even ma-chronic awanamandla. Noma nguliphi ihlobo lwesifo bayaphila ngegama likaJesu. We thank you, Lord, we honor your name. Done and sealed by the blood of Jesus Christ of Nazareth. Amen.